Pure Spray, qasiliitsumik seqqartaat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni. Sulisunit sakkorineqalernissaa Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Misilittakkat imaakkamik una periarfissaagaangat aamma isertitsivimmiittut eqqissisimanerusumik pissuseqartartut paasineqarnikuuvoq. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Borgmesterinulli tunngasumik sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa borgmesterit saniatigut suliffeqassanngillat. Taama ersaritsigisumik Inatsisartunut ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Ane Hansen Inatsisartunut siunnersuuteqarpoq. Borgmesteriniilli tamaana akerlerineqarpoq. Borgmesteritut qinikkatut suliniaraanni piffissaq tamakkiisoq borgmesteriusariaqartoq IA-meersoq Ane Hansen isumaqarpoq. Tamannali Qeqqata Kommuniani borgmesterip akerlilerpaa. Isumaqarpunga taanna inatsisiliuutissallugu pisariaqanngitsoq. Kommunit kattussuunneqarnerisa kingorna borgmesterit akisussaaffii annertusipput. Taamaattumillu ukiumut aningaasarsiaat Naalakkersuisutulli 918.000 koruuninut annertusineqarsimallutik. Kommunerujussuanngortidernermi borgmesterinut akissaatersuineq eqqarsaatigalugu piumasarineqarsimavoq, akisussaaffik annertummat, Naalakkersuisutulli akissaatersorneqarumallutik. Taanna naammassineqarsimavoq. Taamaammat taassuma malitsigissappagu 100 procentimik borgmesteriunerup aallunneqarnissaa taanna pissusissamisoortutut isigivara aamma. Naak ukiumut aningaasarsiaat assigiikkanneraluartut Naalakkersuisut saniatigut suliffimmik ingerlatseqqusaanngillat. Borgmesterilli taamaattunik malittarisassaqanngillat. Naalakkersuisut saniatigut suliffeqaqqusaanngillat, assigiinnassannginnamigit taakkua? Borgmesterit Naalakkersuisullu assigiissinneqarsinnaanngillat. Taama nipaqarluni Qeqqata Kommuniani borgmesteri Siumumeersup Hermann Berthelsenip siunnersuut akerlilerpaa. Isumaqarpunga pingaartuusoq inuit kikkulluunniit perussussuseqartut politikeriugaluaruni allanilluunniit taakku nammineq inuttut ataasiakkaanut nalilertassagaat, soorlu borgmesteriunertik, inatsisartuunertik, allamiluunniit suliaqarnertik tamakkiisumik tassunga atussanerlugu imaluunniit aamma saniatigut assigiinngitsunik ingerlataqarsinnaaneratik taanna aalajangissagaat isumaqarpunga, inuup pisinnaatitaaffianut pingaaruteqartorujussuusoq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup IA-meersup siunnersuut nalilersuiffigisimannginnerarpaa imatulli allagaqarpoq. Borgmesteritut sulinera ulloq naallugu suliffimmiit ilungersunarnerutippara. Taamaammallu saniatigooralugu suliffeqarfimmik ingerlatsinissamut saniatigulluunniit allamik suliffeqarnissamut piffissaqarnanga. Kommunit ilaanni innuttaasut borgmesteriminniit piffissaqarfigineqanngitsutut misigisimasartut Ane Hansenip naammattoortarsimanerarpai. Tassa angalagaangatta naammattoortuartarparput, borgmesteriminnik alakkaamaneqanngippallaartutut misigisimasut ingammik Qaasuitsup Kommunia aammalu Kommune Kujalleq eqqarsaatigalugu. Suleqaterput Dorthea, toqqaannartumik attaveqarfigaatsigit, illit ullumi partiit ilai tamatumunnga qanoq isumaqarnersut paasiniaaffigaatit. Partiimmita naalakkersuisooqataasut matumani qanoq siunnersuummik isumaqarpat? Siumukkormiut suli isummersorsimannginnerarput, kisianni ilimagivaa una siunnersuut itigartissallugu soorlu borgmesterininngaanniit aamma taanna inatsit akerlilerneqartoq. Taava Demokraatit isumaqarput una inatsisissatut siunnersuut oqallisigineqaqqaartariaqartoq innuttaasullu isumaat tusarniarneqaqqaartariaqartut. Siunnersuut una Inuit Ataqatigiinniit siunnersuutigineqarpoq. Borgmesterit ippassaq akerliullutik isornartorsiuinerat qanormi taava tiguaat? Inuit Ataqatigiit oqaaseqartartuat ullumi oqaloqatigigakkit oqarpoq ippassaq Qanoroomi aallakaatinneqartumi oqaatigineqartut soorlu Qaasuitsup Kommunianinngaanniit Kommune Kujallermilu borgmesterip oqaasii isornartorsiorpaa oqarlutik. Una singanermik inunnillu malersuinermik siunnersuusiarinneqanngitsoq, inuilli innuttaasut pineqartut taavalu borgmesterit tamarmik pineqartut. Siunnersuut una taamatut isikkoqartillugu qanormi taava aalajangiisoqarsinnaanissaa Inatsisartuni ilimagineqarsinnaava? Tassa nalunartua partiit amerlanerpaartaat suli nalilersuisimannginnamik. Oktoberip 13-ianni siullermeerneqarpat paasinarsiumaarpoq ilimanarporlu oqallinneqangaatsiarumaartoq. Sisimiut Tusaataat aamma Nuuk FM akiliisinnaajunnaartutut Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup eqqartuussivimmut tunniussineratigut matuneqartut Sisimiut Tusaataanni pisortap Jens Claus Lennartip tusagassiutinut nalunaarutigaa. Sisimiut Tusaataata Nuuk FM-illu eqquiniaatitsinermi akileraarutinut A-skattimut allanullu akiitsui matumani peqqutaallutik Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik aalajangersimavoq. Sisimiut Tusaataat akiliisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqassasoq. Sisimiut Tusaataat ukiuni 28-ni ilaasortanit pigineqarluni ingerlasimavoq. Tassa Qasilitsumi seqqarsaatit soorlu aatsaat tassami takuneqartutut ittut nunatsinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisunut sakkorineqalernissaat periarfissarsiuunneqarpoq. Tassa misilitakkat imaapput, soorunami sulisut illersorniar- Taamaaliorniaraannili pinerluttulinermik inatsit allanngortittariaqarpoq. Peqqussutissatulli missingersuusiat siassatut suliaq maanna ingerlanneqarpoq. Siullermilli Inatsisartuni akuerineqaqqaassaaq inatsiseqarnermut naalakkersuisoq matumani siunnersuuteqarpoq. Illersorniarlugit sulisut taamatut eqqissivilliornermi imminut illersorsinnaanissaat siunertaralugu. Aamma pinaveersaartitsineq siunertaralugu misilittakkat imaakkamik una periarfissaagaangat aamma isertitsivimmiittut eqqissisimanerusumik pissuseqartartut paasineqarnikuupput. Nunatsinnilu pinerluttunik isumaginnittoqarfik siunnersuummut isumaqataavoq. Qasilitsunillumi seqqartaat Danmarkimi parnaarussivinniit 2011-mili sakkutut atorneqalerpoq. Qasilitsumik seqqartaat una politiit sungiusarnerminni atortagaattut eratarsinnaasoq nunatsinni pineqaatissinneqarsimasunut atorneqaleriaannaavoq. Tasiilami pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi pisortap Thomas Fredhøj Danmarkimi parnaarussivimmi sulinermini Qasilitsumik seqqartaamik misilittagaqareerpoq. Jamen, dels så er peberspray med til at skabe tryghed hos personalet. Qasilitsumik seqqartaat sulisut akornanni toqqissisimalersitsivoq. Aamma eqqissivilliortoqartillugu nakuusertarnerit amerlassusaat appariartippai. Taassumalu saniatigut pinaveersaartitsinertut sunniuteqarluni. Taamaattorli inuit pisinnaatitaaffii pillugit Kalaallit Nunaanni siunnersuisoqatigiinniit pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfiini Qasilitsumik seqqartaat atuutilernissaa akerleraat. Taakku Danmarkimi parnaarussivinniittut seqqarsaat pillugu apersuinerminni ilaatigut uku paasivaat. Issuaaneq. Allaanngivippoq imermik qalattumik niaqukkut kuineqarluni. Qasilisorujussuuvoq allaat ipilernertut misinnangajalluni. Issuaaneq naavoq. Jamen, det er et voldsomt magtmiddel, og det her med at arbejde med Tassami pissaanermik atuisarneq sakkortuvoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq seqqartaat atortussanngortillugu tamatigorluinnaq eqqarsarluaqqaarnissaq. Sooq kiisalu qanoq ilinerani atorniarneqarnersoq. Atuinnarneqarsinnaanngilarmi inunnut allanut atorneqarsinnaanera malittarisassarpassuaqarpoq. Derfor er det en meget alvorlig situation. Thomas Fredhøj nalunngilaa isikkut seqqartilluni qanoq ajortigisoq. Peberspray i øjnene, og det er selvfølgelig ikke rart. Soorunami nuanninngilaq. Kisianni isumaqarpunga tamakkiinerusumik isigisariaqartoq. Isumaqanngilarmi pineqaatissinneqarsimasup nakkutilliisullu oqaloqatigilluartarnerat taarserneqassasoq. Seqqarsaat pillugu siunnersuut septembarip 26-ani Inatsisartuni siullermeerneqassaaq. Eqqaasitsissutigissavarpullu ilanngutassiami Qasilitsumik seqqartaat atorneqartoq politiit sungiusarnerminni atugarimmassuk. Kalaallit Nunaata siunissaa pillugu isummersoqatigiinneq alloriarnertulleq Next Step Inatsisartut Siulittaasaqarfianit Inatsisartut siulittaasuata Lars Emil Johansenip Ilulissani pisortatigoortumik ullumi tallimanngornermi ammarpaa. Alloriarneq tullermik taallugu isumassaqatigiinneq 1970-imi pisunut uteqqiinerussanngilaq. Assersuutigaluguli isummat pigiliutiinnakkat pitarlugit nutaaliorluni siunissamik pilersitserujussuarneq 1970-imi isummersoqatigiinnermi ersersinneqartoq ukioq manna 2016-imi aamma isumassarsiorfigineqarsinnaanissaa neriutaavoq. Inuit 55 isummersoqatigiinnermi peqataassapput, taakku sumiiffinniit assigiinngitsunik 16-erput, oqallisissianik saqqummiissapput kalaallisullu isummersoqatigiittoqassalluni. Alloriarneq tullermik taallugu Ilulissani isummersoqatigiinneq ataasinngorpat naammassineqassaaq. Ilulissani Hotel Arcticip pisortaa Erik Bjerregaard Inatsisartut Siulittaasoqarfiata sølviusumik nersornaaserpaa. Najukkami inuiaqatigiit aallaavigalugit ukiorpassuarni inuussutissarsiummik ingerlataqarsimaneranut nersorinnissutitut tunniunneqarluni. Inatsisartut Siulittaasoqarfiata sølviusumik nersornaaserpaatit ukiorpassuarni tunniusimallutit suliaqarsimanerit pingaartumillu akunnittarfimmik immikkuullarilluinnartumik ingerlatsinerit nunatsinni nunarsuullu sinnerani isigineqarnitsinnut assut kivitseqataasoq pissutigalugu. Inatsisartut Siulittaasuata Lars Emil Johansenip Erik Bjerregaardimut sølvimik saqqarmiuliinermut tunngavilersuutit ilaattut oqarpoq. Aqagu arfininngorneq septembarip ulluisa qulinga tassaavoq imminut toquttarneq pinaveersimatinniarlugu nunarsuaq tamakkerlugu ulloritsinneqartoq. Nunatsinnilumi ulloq taanna pisussaqangaatsiarpoq, soorlu Qaqortumi pinaveersaartitsisut aaqqissugaannik ingerlaaqatigiittoqassasoq. Aqagu septembarip ulluisa qulingani nunarsuaq tamakkerlugu imminortarneq pinaveersimatinniarlugu ullorititaasumi Qaqortumi Kommune Kujalliup allaffeqarfiata silataaniit Inussummut uunga ingerlaaqatigiittoqartussaavoq. Maanerpiaq allagannguaq nipputereeratsigit tussiaqatigiilaariarluta qullartitakka qullartissavarput. Nunatsinni imminortartut kigisassaanngillat, assersuutigalugu Kommune Kujallermi siorna inuit 800 imminnut toqussimapput, aammalu ukioq manna imminnut toquttut 800-nngoreersimapput. Tassa amerlavallaarujorujussuarput assorujorujussuaq. Aamma ukiut taakku kingulliit taamatut amerlatigisut aamma taamatut imminnut toquttarput. Una Inussuk 1985-imi inuiattut ullorsioqqaaratta. Takusinnaasakka malillugu tunuata tungaanut eqqaasitsissatut, taavalu inuusuttunut imminorsimasunut eqqaasitsissatut sananeqarsimavoq. Malugisarparput peqataalluartartut inuit. Soorlu pingasunngormat inuit 60 missaanni takkupput oqaluffimmi. Soorunami arlaatigut pisussat saqqummiutilluaraanni peqataasussat amerlanerit takkuttarput. Imminut toquttarneq pinaveersimatinniarlugu aqagu nunarsuaq tamakkerlugu ullorititaasumi unnukkut arfineq-marlunniit Qaqortumi ingerlaaqatigiittoqassaaq. Korea Avannarliup atugammik qaartartumik misileraalluni qaartitsisimanera Korea Avannarliup innuttaasuinut ima tusarliunneqarpoq. 저는 오늘 바다에서 핵시험에서 성공했다는 기쁜 소식을 Tusarakku misileraalluni atombombemik qaartitsisoqarnera iluatsilluarsimasoq nunarput sinnerlugu assut tulluusimaarpunga. Taamaalillunimi nunatta pissaanini takutimmagu. Korea Kujallermiulli Korea Avannarliup misileraanera ilungersunarluinnartutut nalilerpaat. Saassussisoqassappallu sakkortuumik akiniaasoqassasoq Korea Kujallermiut sakkutuuisa qullersaanit naqissuserneqarpoq. 우리 군은 북한의 핵과 미사일 위협이 고도화됨에 따라 Misileraallunilu qaartitsisoqarnerata kingorna nunatsinni Danmarkimilu seismografit nunap sajuppillannera nalinginnaanngitsoq sakkortuupilussuarlu ippassaq unnukkut nalunaaqutaq 22.30 GUC-miit uttortarneqarsimavoq. GUC-p Richterskala atorlugu sajuppillanneq 5,8-mut uttortarpaa. Seismografit uttortaanerisa naatsorsuinerillu takutippaat sajuppillanneq nunap qaavani pisimasoq. Korea Avannarliup atugammik qaartartumik misileraaneri kingulliit ukioq manna januaarip arferngani aamma 2013-imi februaarip aqqaneq-aappaani ingerlanneqarput. nunallu ilaanni pineqartumi aamma ingerlanneqarsimallutik. Nunarput nalunngiliuk? Raatiukkut aallakaatitassiaq nutaaq Kalaallit Nunaat pillugu nalorsitsaarineq eqqugassartalik KNR Raatiukkut aqagu aallakaatinneqaqqaassaaq. Tusarnaarpat nunarput nalunngiliuk? Apulu peqatigalugu. Sapaatit akunnerisa sisamat ingerlaneranni akissutinik eqqortunik amerlanerpaanik. Apulu Jeremiassen, arfininngornerit ullaat tamaasa raatiukkut toqqaannartumik ilaqutariinnut tamanut aliikkusersuisassaaq. Aqagulu arfininngornermi ullaakkut nalunaaqutaq 10-nut aallakaatitassiaq nunarput nalunngiliuk siullerpaamik aallakaatinneqassalluni. Nalorsitsaarinermi Kalaallit Nunaat pillugu apeqqutit assigiinngitsut apeqqutigineqartassapput. Amerlasuunillu eqqortunik akissuteqarsimasut eqqugassartaqarumaarpoq. Tassa aallakaatitassiami anguniarparput ilaqutariit ataatsimoorlutik eqquiniaqataasarnissaat ilaqutariinnut tunngassupilussuugami, soorlu meeraasinnaapput peqataasut, inuusuttuaraasinnaapput, angajoqqaat, aanaakkut, aataakkut, kikkut tamarmik peqataasinnaapput, tassa ataatsimoornissaq tassani imaat anguniarparput. Taakkualu ilaqutariit ilisimasaat aamma paasineqarnissaa aamma taanna tassa anguniarlutigu. Peqataalluartoqarnissaanik kissaappagut, imaluunniit neriuppugut, tassalu uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq. Nalunaaqutaq 8-nut toqqaannartumik TV-kkut aliikkutassiaq Annuffiup aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluarnissassinnittaaq matumani aamma kissaappassi. Ullumikkut naggasiutigalugu takutissavarput utoqqarmiut Kangerluarsunnguani Lars Heilmannip unnuami assilisarisimasaa Ulloriaq Anartoq. Unnuarup qilak ulloriarsiorfissaassanersoq tassuugualaannguaq Ane Maria Petersenimit saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi sapaatillu akunnera naalluarisiuttoq.